Mo Chlann Mhór. Banis Auntie Jen atá ar siúl. Tá Lucy agus a clown san óstán. Seo iad me hisismóirí. Seo é Dado agus seo í Mamo. Seo iad me frúr Cocaracha, Sally Sam agus Susie. Seo é Munkle Ted agus seo í Mantin Una. Tá Auntie Jen ag caint leis an sagart. Ceistena. Ceiste héan. Cad atá ar siúl. Ceiste dó. Cáhfuil Lucy. Ceiste trí. Cé bhéad colcathair atá ag Lucy. Ceiste ceathair. Cad is anam do uncle Lucy.